Ningonza kugondeza abantu inywena omu rubuga mu Bunyoro na Uganda yoona Christmas enungi kandi ey'omugisa, kandi ningenda kubagondeza kwegonza kurungi, kandi n'obujunanizibwa. Abaana bahumwire, tumanye January tujja kuba nitubagara, oba Feb tujja kuba nitubagara asomero. Twegonze nitubaliira ensimbi zaitu kurora abaana banu bagaruka amasomero, kandi twegonze nitumanya nti twina kwegonza nitumanya nti akarwaire ka HIV kakyaliyo, so abantu balina kurora nibegendereza, kurora nti ebintu ebyo bikuru, obwomeezi bukuru, kandi twina kwegonza nitumanya nti nituprotectinga mugenzi wawe kurora nti taroho kurwana, taroho ebintu byona. Nikwo twegonza mu Christmas kurungi, kandi nkubagondeza omwaka omuhyaka omurungi kandi ogw'obusinguzi, kandi ogurasobora kurora nti eka yawe, na family n'abaana nywena mwakurakurana mwagenda omu maiso. Kandi ekindi nengeza kugamba nti mu Christmas ebiro binu abantu bede endiima speed, kwongera kumanyisa abantu nti twegonze ntumanya buraho wa pikipiki rundi wa gaali otavuga speed ya maani owa motoka, manya abantu abandi bala muhanda. Twetantale accidents. Accidents ziba nyingi muno, twetantale accidents kurora nti abantu tukozesa ebiruka kurungi kandi emihanda nitugikozesa kurungi, kandi tumanya nti amuhanda nambali nkugenda aroho abantu baingi abagukozesa, so bwokuba oine ekiruka waba obujunanizibwa kurora okikozese kurungi, kandi twalinda obwomezi obw'abantu. Iwe wenka akuvuga walinda obwomezi bwawe n'obw'abantu abokuvuga, kyonka kandi walinda obwomezi bw'abantu abandi abakozesa omuhanda. Mwije.